An lína is den céadúir mar chláir ar níor a bhéimtá Maitiú Ó Coimín heagarthóir de hirise NÓS. A Maitiú constatú fáte go dtí an chláir. Gur míle maithe a go máin ce chuhain. Tám go mar agad. A Maitiú solar leiríonn muid faoi a fust nua le NÓS. An féidir a rádiún faoi cad a ceaptú faoi do chuid ama le tuairistadaí. Bhí tú go lá an tús nach raibh? Bhí me se bheitthe bhnathe túris.í mar de siad nar hasmuid ar an néolág bhí ar fóver háid a cehardéag agus an meile an nóchtain sin ar fe trí bliana go le go tús na bliana se cechu a hen se lim hen se go mórliom híl me gan go leor le Aibre ar bheith an airgid agus ar bheith an achannaí agus go bhfuil a bhhaidníosmódaí na neisléomh na Gaeilge na mar a bhí riomhhanna agus istóí tá daoine léamh nós agus tá daoine léamh cóir agus ruidir mar sin achas tóilm go réalar túris man gaí an líon daoine neisléomh Gaeilge go léithúil rud nach rá tárlú ó hús na heabheochan na dáíre mar is irisí seachtan ó le bhí an dú sin dí copplicán léithúlán nach nuair an scapa chófar le hen sin nach ach len túrisk cínte hí os cín hí na mílte choléomh chola lá agus sin rud na hála riomhhanna. Is tóilm gur chlúdamid réimse lechan ábhar idir sport agus túramíocht agus nuocht agus nuocht coilteachta agus síimseocht agus agus cé a tháinig I garbhórt méh ní chuáin. Okay. Mar dúirtú tá tuairist daí ag déanamh job mai cóirneocht ar fáil trí bhain na Gaeilge ar an idirlíon. Tá gom gur nearna tú job mai go lá freisin. Tá gom gur dubthú cén chuí a bhór tú do chuid Gaeilge agus scilne ar seoirta féide rá? Bhfuil níos an chuúr meach Gaeilge dáíre was at bhí chamar go leor am hir go mar agus ó bhí me an óg agus is sin na tháinig sí stoi agus sin bhí rinne me cuasa iriseoireachta in DCU céim buncéim san iriseoireacht in DCU agus is sin tháinig an spéis san iriseoireacht. Okay. Chun caint faoin iris nós deirfinn ghfuil aithne ag a lán Gaeilgeoirí air ach dómh siúd gan lán ólas faoi an bhíseat acu thuirtún faoi agus ó thaobh stair na hirise freisin agus bhí chuna sa ceapan tú a bhfuil a gáirí libh sa látá nua. Well ó thaobh stair na hirise bhaine Tommy Ó Conla an iris déimlíon noch in 2008 tháinig chéad ag gan amach Labhair COVID-8 agus tá sé ar a bhód grachan éagsúil ó hen bhí sé tháin sé amach stoile mar hir nóchtán nó mar hir iris in scéadúir agus bhí chuisteach le ússeans go sé nó bhí sé ar díl sin agus chuisteach in Gaeilge Gael is cuioine chumá sin agus sin tháin sé amach ina iris omláin daite clóite agus bhí sé ar a bhód ar a gcuid sin a bheith fintá blianta déanamid ceir bliana mar sin agus sin tháinig an chunra nua ón mhras le iris ar lína chur fáil agus chrú nós an chunra sin agus an chábhí sa 15 an 7 lá go anar chábhí sa 15 chúise ar lína ina omláin agus is sin atá seo chin. Cad a hain is iris cultúr agus stíl bheithe chun ísóg so stoig go díú daine tá idir 8 agus trícha cóig blian rééis agus níl an iris an béime ar chuirsaí nóíochta agus ar chuirsaí rathe agus rudaí in nós is a bheith in nóchtán le headí faoinse nó Gaeilge nó túris.í tá mu déirí níos mó ar a gultúr agus ar físaí túramíochta agus stoig go rúnibeg níos ré chúisí mar a bheith nóchtán eile ach go mí me an dáíre faoin ábhar a gorma ar fáin. Dúirt siú go sibh ar a bhfuil sibh ar an sibh idirlíon amháin is nó bhfuil fór an clóte a goibh freisin nó? Níléon le an clóte an níos mó an taimhar an deire amach chábhí cechadé agus tóilm níor mé ar a bhrin an nuair sin agus tá ar lína ó chéine mar d an seaachú a bhí anar chábhí chuide chunig an sibh nó amach bhí legan go nós.í an nós mag.í stoilm
sé sin an rih sin a chruinú ahear agus a chorú ar a síbhaileog in chovid 15,000 bliana sin agus is ar an ardan sin atá dochin. A bhaid as cúpla focail ará faoin na hirise atá go? Mu á rintá scríb nó réang tá daine tá loní in éirin tá daine tá loní haar lear. Tá caiintear a gailteachta, tá caiintear a galteachta, tá idirró agus éiste go roiin tá lúma coppla animas meile tá mar defna cheala a scríb faoi chósaí sport chun chud is mó bín colúna sin chola aine agus ar nó tá mástrucht a sin sa ticóíocht sport agus chaisi blinta fáda go le nuocht RTE agus TG Gahar agus ba vinnicí ar a desk sport tá ón ó dúil an teistóir hí sé an Grace Hart a stoin rud a steirní a sean maghfuil aithne agus ólas ag daine ar maiall an Road Bertie in Afric blinta fádochin tá sé sin inis in na leirhastóir sconáin agus bhí leirhas ag inneomh ar an síomh tá cíirní éanachain mi sé círe ar Twitter agus in na meán hóisialta agus bunathóir rec agus caintúir ahananta Gaeilge bíonn sin scríomhóin faoin taithí atá ag America faoi láthir tá sin na gúnaí is stát aontaithe America agus tá sí scríomhóin sean uairsta mí faoi sin óntaí ó marachú duine eile bhíonn sé scríomhóin fear bhfuil anspéise agus sa tanga hain agus san ólaíocht agus san éintin agus bíonn sé scríomhí rudaí ar a gcuí sin go minic chuin. A choréir a béir an túpas daine was ar an leabhar tamsa tá os cinn céad duine i ddéisiú le chorb le alta scríomh ach sean is dóigh bhfuil hart ar scór daine a bhíonn sé scríomh go réalta chuin agus ní sin daine tá siad níos anmhim an pein.